Blas Marshador. Un un anochi basta agradabel, caminda cu nos a bin cu un idea di cada group leader mester a sali busca loke ta e blasnan riba caminda, riba e ruta di loke ta bira e parada di fakkel cu ta sali for di Entertainment Center y lo ta cabando na Wendy's. Nos a manda nan bai riba e ruta bai busca e blasnan. Cual blasnan nan a bai busca y nan a bin bek aki na plaza, cual nos a kibra nan den un ambiente agradabel, bo mesa, un ambiente di bañamento di fin di aña, carnaval, fin di aña carnavalesco, cual nos a bin haña ora una bes cu nos a kibra e blasnan nos a bin haña cada number di e gruponan ku lo ta partisipando. Desei mi por bisa bo ku nos a terminá ku e sekuensia di fakel komo Empire Carnival Group komo grupo number uno, TOB Carnival Group komo grupo number dos, Infinity Carnival Group komo grupo number tres, Royal Carnival Group ta grupo number kuater, Los Lagabay ta grupo number sinku i Champagne Carnival Group lo ta grupo number seis pa loke ta bira E ultimo grupo di Fakeloptocht. Awel, Fakeloptocht ta kuminsá ocho ora en punto, djasabra dia shete di yanüari binti 23, for di Entertainment Center. Tur hende mester ta na ora. Esun ku no ta na ora outomátikamente ta bira e ultimo grupo. Esaki huntu ku e stakeholdersnan tambe i tambe di mes KPA nos a koordiná esaki. Nos ta pidi pa tur e gruponan, nos ta hasi un yamada mas na tur e gruponan, tur group leader, pa por fabor manera ku bosan sa tende, manera ku bosan haña informashon for di nos unda bosan tin ku stel op, waba bosan tin nan na ora, pasobra nos ta bai duna bosan orario ku bosan mester tei i unda bosan mester stel op pa hasi e fluho pa drenta e parada hopi mas fásil pa nos por kuminsá na ora. Si bo no ta na bo stashon kaminda ku nos a indiká bo pa e ora ku nos a indiká bo, Si bo no tin nanan, automáticamente bo ta bai resultá di ta e último grupo ku lo drenta parada. Awor pa e gruponan ku ta bai yendo parada tin un kantidat máksimo di bar ku mag di tin, kantidat máksimo di partisipante ku mag di tin pa partisipá durante e fakkel aki. Kada logístika ta dependé di kada grupo, dependé e kantidat di hende ku nan tin. Nos a pidi pa loke ta, nos a pidi e gruponan pa duna nos un indikashon. Di kiko nan kuerpo di seguridat ta pa por kontrolá nan masa. Nos a pidi nan tambe e kantidat di baño ku nan tin pa wak si esaki ta cater tur hende ku ta den e grupo. Pero kantidat di hende no tin un límite riba dje. Atrobe nos a sali for di un pandemia, kada un dje gruponan aki tambe tin nan slanan ku nan a haña den pasado. Dus esaki ta bira un fundraising kual nan tin mester di kada un ku ta. Ku partisipante ku lo por partisipá den nan grupo pa por yuda nan sostené nan grupo ku ta bai ful e temporada di Karnaval 69. Un mensahe di bo pa e gruponan aki pa nan ta bon prepará i pa habi un bon aña. Sigur sigur, di nos banda di smak mi kier hasi un yamada na kada un grupo pa por fabor pasa tur e reglanan ku bo tin ku kumpli kuné, pasa pa nan, pasa bo keuring, e keuring di polis, pasa e keuring di DTI, wak pa bo tur hendenan ta in place, zorg pa bo first aid kit, zorg pa bo security ta in place pa bo tene seguridad pa bo grupo. Na e publico cu ta pa cu ta mirones, e publico mirones, mi ta pidi boso pa por fabor laga e gruponan disfruta, e participantenan cu a paga disfruta riba caminda, abo cu ta para na banda respeta esaki y por fabor no bebe, no stuur, muchanan purba laga nan na cas, esaki ta un event di hende grandi. Ta p'esei mi ta kere purba hasi esei, nos tin un karnaval safe, sigur.